Адӕймаджы удыхъӕд ӕмӕ мидхъуыды ӕргомгӕнӕг фыссӕг, публицист, прозаик, адӕмон фыссӕг, Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы сӕрдар, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Агънаты Гӕстӕны 80 азы боны фӕдыл абон Дзӕуджыхъӕуы чиныгдоны уыд сфӕлдыстадон изӕр. Ӕрбамбырд ӕм сты Иры Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дуджы айдӕн. Афтӕ хонынц Агънаты Гӕстӕны йе сфӕлдыстадимӕ зонгӕ чи у, уыдон иууылдӕр. Йӕ алы уацмысы дӕр ӕргом кӕны адӕймаджы удыхъӕд. Фыццаг рӕнхъӕй фӕстаг стъӕлфы онг чиныгкӕсӕджы стыр дисы бафтауы. Хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хиуылхӕст, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг у, йӕ хъуыды комкоммӕ чи дзуры, ахӕм адӕймаг. Публицист, прозаик, адӕмон фыссӕг, Республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕныл сӕххӕст 80 азы. 80 азы сӕххӕст Гӕстӕныл стай, уый Ирӕн йӕ буц фырт у адӕм, нӕ дзыллӕйы сагъӕс фыссӕгӕн йӕ хай, йӕ хъысмӕт у рагбонтӕй ахӕм. Нӕ Иры тырыса фыранкӕй фӕйлау, уый къахдзӕф фӕстӕмӕ нӕ зоны, ныр абон Гӕстӕн та йӕ хуымгӕнды най Ирыстоны рухс фидӕн хоны. О хурты хурзӕрин, мӕ Ирыл фӕрай, Зӕронд кӕнын макуы мӕ тастӕн, Гӕстӕнӕн нӕ фӕндон, ды бирӕ цӕрай, Ӕгъдауджын ирон лӕгау растӕй. Агънаты Гӕстӕны 80 азы боны фӕдыл литературон изӕр ацыд Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг чиныгдоны. Бацӕттӕ йӕ кодта бӕстӕзонӕн хайады разамонӕг Дзугаты-Мурасты Риммӕ. Ӕрбамбырд ӕм сты фысджыты цӕдисы Иры Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ, горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ, сфӕлдыстадон къордтӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕ, стӕй йын йе сфӕлдыстадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Агънаты Гӕстӕн райгуырд Хъарман-Сындзыхъӕуы. Астӕуккаг скъолайы фӕстӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты филологон факультетмӕ. Дыккаг курсӕй йӕм фӕсидтысты ӕфсады рӕнхъытӕм. Цыппар азы фӕслужбӕ кодта денджызон флоты. Уый фӕстӕ та йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы Горькийы номыл литературон институты. Каст ӕй куы фӕци, уӕд сыздӕхт Ирыстонмӕ. Абон цы фысджыты цӕдисы сӕргъы ис, уый уӕнг сси 1976 азы. У бӕстӕйы фысджыты цӕдисы уӕнг дӕр. Ер сӕрдар стӕлмӕ цыппар азы кусын ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕйрагдӕр уыцы фыссӕг уыди ӕмӕ у адӕмы раздзӕуӕг, адӕмы хъӕлӕс, тырысахӕссӕг. Ӕркӕсӕм ма Къостамӕ. Махмӕ бирӕ адӕмтӕ хӕлӕг кӕнынц Къостанӕн кӕй, уый тыххӕй рӕсугъд хъӕу. Бирӕ адӕмтӕ ма Къостатӕ нӕ истӕй нӕ уыдзӕни. Мӕнӕ хӕлӕг кӕнынц. Ӕмӕ фыссӕг раздзӕуӕг куы нӕ уа, тырысахӕссӕг куы нӕ уа, уӕд ӕй адӕм дӕр нӕ бамбарсты, стӕй адӕм дӕр нӕ хъӕуы. Ӕмӕ йӕуыл архайдтон, ма архайын. Агънайы фырт дӕс азӕй фылдӕр фӕкуыста телеуынынады. Ирон ӕвзаг ӕрдхӕрӕны ӕвзаг кӕй у, уый тыххӕй абон дӕр тох кӕны йӕ фыссӕн сисы фӕрцы. Йӕ курдиаты цӕхӕрӕй чи райгуырд, уыдон ирон хӕзнадоны сты дыууын чиныгӕй фылдӕр. Фыссӕг цы фыссы, уый ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаджы тыххӕй. Хъуамӕ цыдӕр хъуыды зӕгъа адӕмӕн. Чи йӕ кӕсы, уыдонӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивады фӕрцы, фӕлгонцты фӕрцы. Ӕнӕ уый аивад нӕй. Ӕмӕ исты фыссыс, исты хъуыды, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыдыйыл кӕныс. Стӕй царды ис уыйбӕрц фӕзилӕнтӕ, диссӕгтӕ, алцыдӕр. Ӕмӕ цард йӕхӕдӕг адӕймагӕн дӕтты, афтӕ йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ фыс, мӕнӕ кус, ӕрмӕст сӕ фен, ӕрмӕст сӕ ссар. Алкӕйы бон ссарын нӕу. Фыссӕджы сӕйраг нысан у, цӕмӕй фарн, ӕгъдау ӕмӕ нӕ фыдӕлты ӕнӕмӕлгӕ намыс кӕстӕр фӕлтӕры царды бӕрзӕндтӕм хӕсса. Йӕ уацмыстӕ хаст сты астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр скъолаты программӕтӕм дӕр. Йӕ чиныг куы рацыди йӕ рухс ном, уӕд уыцы чиныг Ольгинскӕмӕ ныххастон ӕз, хистӕр кълӕстӕм идӕттынмӕ хъавыдтӕн. Фӕлӕ ӕвдӕм кълӕсты дӕр куы федтой, уӕд сӕм уыди каникултӕ, зымӕджы каникултӕ. Мӕ мӕм дзурынц, цӕй каникултӕ кӕд фӕуыдзысты, мӕнӕ ма йӕ махӕй бакастысты ӕмӕ ма йӕ ӕрсымбӕлӕм, зӕгъгӕ. Мидмонологтӕ ӕмӕ диалогтӕй афтӕ дӕсны архайы, аив дзырдӕй афтӕ рӕсугъд равдисы абоны цард, ӕмӕ чиныгкӕсӕг куы райсы йӕ чиныг, уӕд дзы йӕ хъайтарты, йӕ фӕлгонцты ссары, йӕ алыварс цы адӕм вӕййы, уыдоны. Ссары дзы йӕхи дӕр, ссары дзы йӕхи хъуыдытӕ дӕр, ӕмӕ йӕ уымӕн бирӕ уарзынц. чиныгкӕсджытӕ дӕр. Йе мсис хӕлӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ Гӕстӕн литературӕмӕ ног улӕфт бахаста. Йӕ 80 азы рындзмӕ схизгӕйӕ у уӕнгрог, йӕ зӕрдӕ, рухс бӕллицтӕй ӕххӕст. Махӕн та йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй иууылдӕр йӕ къухы бафтой. Дзӕзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.